Kia ora e te iwi, ko Sorrel Kemp tōku ingoa, ā, he uri tēnei nō Ngāti Tukorehe, ā, i tupu ake ahau ki te tāone o Taitoko, ā, nō reira me kī ko tērā tōku tūranga waewae. Ā, he nehi Māori ahau, ka mahi ahau ki te hohipera o Kene Puru. Ā, ko ngā mahi e tino ngākau nui ā, ana ki au, ā, ko te tiaki i ngā tangata, ā, te mahi rāranga, ā, o te mahi i ngā mahi a Tāne Rori rawa ko Hine Rehia. Ā, ko te whāinga nui mōku, kia ako, kia kōrero, kia whakawahatia i tō tātou reo rangatira. Ā, ko te tūmanako ka whai koutou te hāpori i tēnei whāinga hoki, ā, kia ako i tō tātou reo. Ā, nō reira, kia kaha tātou te iwi Māori, ā, ki te waha, ā, whakawahatia i tō tātou reo rangatira. Ā, nei rā te mihi atu ki a koutou, kia ora hauora, ā, Ka nui te aroha, ka nui te mihi. Uh, nō reira, he whakatau ki tēnei, uh, e ako ki te ora, e ora ki te ako. Nā Papa Sean. Toots!